Selâm aleyküm! Bugün biz qırımtatar tilini ögrenmege devam etemiz. Defterleriñizni açıp, bugünki sannı yazıñız. Bugün aprelniñ on dörtü, sınıf işi. Nevbetteki satırda yu arifini yazıp çıqıñız, soñra ise yürmek sözüni yazıp, onı ecalarğa bölip, urğunı qoyuñız. Bu söznen bir cümle tiziñiz ve onıñ baş azalarını qayd etiñiz. Запишите одно предложение с данным словом и oboznaçte glavnıye его çleny. Bugünki derste biz sizlernen böyle yañı sözlernen rastkelecekmiz. Bu sözlerni luğatlarıñızğa yazıp alıñız. Şiirni oquñız ve defterleriñizge yazıp alıñız. Qayd etilgen sözde qaç eca, arif ve ses olğanını yazıñız. Teşkeremiz. Tuvğan sözünde eki eca, altı arif ve altı ses. Şimdi ise bu şiirdeki olğan fiillerni tapıp, olarnıñ üstlerine suallerni yazıñız. Naydite v stihotvorenii glagolı i zapişite nad nimi voprosı, na kotorıye oni otveçayut. Teşkeremiz. Bu şiirde aybetleymiz, sevemiz ve isteymiz fiillerini tapa bilemiz. Olar episi ne yapamız suallerine cevap bereler. Demek, bugünki derste biz sizlernen şimdiki zaman fiilleri aqqında laf etemiz. Şimdiki zaman fiilleri iş-areketniñ olayatqanını bildireler. Olar ne yapam, ne yapa, ne yapamız ve ne yapalar kibi suallerge cevap bereler. Глаголы настоящего времени обозначают действие, которое происходит непосредственно в момент речи о нем, то есть сейчас. Meselâ, Talebeler sınıfqa kireler. Bu cümlede talebeler müpteda olıp kele, bu sözden biz haberge sual qoyamız, Talebeler ne yapalar? Kireler. Demek, olar şimdi kireler. Şimdi ise derslikleriñizni açıp, 150-nci saifeni tapıñız, bu saifede 292-nci meşğuliyetni tapıñız. Bu meşğuliyette noqtalar yerine kelişken fiillerni qoyıp, cümlelerni defterleriñizge yazıñız. Vmesto toçek postavte podhodâşçie glagolı nastoyaşçego vremeni i zapişite predloženiye v tetrad. Teşkeremiz. Dersliknen çalışmağa devam etemiz ve derslikte 151-nci saifede 294-nci meşğuliyetni tapamız. Bu meşğuliyette süzmek ve nağışlamaq fiillerini şimdiki zamanda yazıñız. Zapişite dannıye glagolı v nastoyaşçem vremeni. Teşkeremiz. Proverâyem. Demek, bugünki derste biz sizlernen şimdiki zaman fiilleri aqqında laf ettik, olar nasıl suallerge cevap bergenini belgiledik ve bugünki dersimizge kelişken betçikni seçip alıñız, öz keyfiyetiñizge kelişken betçikni seçip alıñız ve diqqatıñız içün sağ oluñız.